ʻa e Tonga kotoa. ʻOku mou meʻa mai ʻi he Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting FM. ʻA ia ko e ouau malanga ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻo e hoʻatā ni ia mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tongoleleka. ʻA ia ʻoku fakaʻiloa ki pē ko e falelotu ʻo e Fokololo. Pea ʻi he taimi ni kuo ʻosi meʻa heni ʻa e Taʻahine Princess Pule, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Foka Tuita, pea mo hona fale, ko ʻEiki Fatafehi Lapaha Tuita Filipe, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Halaevalu Moheofo Anamotuʻa. Pea pehē foki e fanga tamaiki ko Fāhina ʻEpaepae, ko Kaimana, pehē foki ʻa Matealona. ʻO kinautolu e fanga tamaiki ʻi he falelotu ko eni, Siasi Uēsiliana ʻo Tofua. ʻOsi meʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia Huʻakavameiliku, pehē foki kia Lord Tuʻivakanō. ʻO kinautolu ko ia houʻeiki, lama e kātoanga ko ia Tongoleleka. Ko ia ko e teu ke tatala e pulonga ko eni e matapā ʻa e ʻEiki Nōpele, teu ke kamata ʻaki ia ʻetau kongelesi pongipongi ni. Mālō. Ko e faifekau ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tongoleleka, ʻAtonaisa Mafileʻo, mo e tatala ko ia ʻo e matapā ʻo e Tuita. Fakaʻofoʻofa e ʻīmisi ko ia ʻo e Ko ia ko e lava ia hono tatala ko ia ʻo e ufi ko ia ʻo e matapā ko eni, ʻa ia ʻi he feituʻu ko ia ʻoku fai mei ai ʻa e malanga. Pea mo Faifekau Tuʻinavai ʻAsaeli. Mo kau fakataha ʻoku meʻa heni he taimi ni, Sesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Tama Tuita, mo hona fale, mo fakataha ʻi he Palēmia Puleʻanga, kae ʻumaʻā e kau nōpele, ʻaho ni, tatala e matapā kotoa pē, matapā e fale ni, matapā koloa kotoa pē, ʻa Tuita Tonga. ʻO mala Tuita Laukilitonga, ka ko e ʻaho ni, mau fakafetaʻi. ʻO monūʻia e fale ni, ʻi Tuita ʻaho ni, kae ʻumaʻā e Taʻahine Princess, fakakoloa e ʻaho ni. Mau fakafetaʻi ʻOtua, mālō ke fakakoloa kuo fai maʻa hona fale, mau fononga mai ngaahi taʻu lahi. None monūʻia, fononga mau fai, ke fakafetaʻi. Princess Sālote Mafileʻo Tuita eni. Fale ʻo Haʻa Moheofo, ne tatala e matapā ko eni. Fakamanatu kia Tuita, kae ʻumaʻā hona fale. Pea tau lalo tāpuaki, ngāue kotoa pē kuo mau fai ʻaho ni. Ke fai mālō mālō fai homau tataki, pea monūʻia e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mau fai. Tau fitu kuo mau monūʻia fakakoloa hona fale, ʻaho ni kae ʻumaʻā e kaunga. Tali e lotu kuo mau fai, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia ko homau ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻO ia ko e lotu fakatapu ia ʻo e meʻaʻofa ko ia ʻEiki Nōpele, ʻa Tuita, ʻa e matapā ko eni, ne fakahoko atu pē ʻe Faifekau ʻe Tuʻinavai ʻAsaeli. Pea ʻoku fiefia ai ʻa e kāingalotu ko ia ʻo Tongoleleka, ka ko e falelotu ʻo Tuita Toluafe Fokololo. Ko ia, talitali fiefia pē moutolu ko ē ʻetau kau fakataha Facebook ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting, ʻa ia ʻoku fakahoko atu eni mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tongoleleka ʻi Pangai Haʻapai, ko e tokotaha malanga ko ia ʻo e hoʻatā ni, ko e ʻōfisa kolo pē ko ia ʻo Tongoleleka, Maikolo Talanoa. ʻOsi maʻu mo e kau ifi, pehē foki e kau hiva. Ko eni ko e tokotaha malanga eni, ʻoku kaka ki tuʻunga ʻi he taimi ni. Ke fakahoko ʻene lotu. mo e tā ʻangaua, fakaʻilonga ke teuteu ke kamata ʻa e houalotu ko ia ʻo e hoʻatā ni. Ne lotu taha pē 10 ʻaneuhu ʻa Lifuka. Koeʻuhi foki ko e ʻafio ai ʻa ʻEna ʻAfifio ʻi he falelotu fakamanatu ko ia Siasi Tupou ʻUluaki, Siasi Uēsiliana ʻi Pangai Haʻapai. Taau pē ʻa e ʻAfiona ke lau ki ai ʻa e kolōlia, langilangi pea mo e nāunauʻia, ʻo lauikuonga pea taʻengata, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Folofola himi ke kamata ʻaki ʻetau lotu pea mo e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he pongipongi ni, ko hono 114 ʻo e himi, 114, ke tau hiva. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaekina ko e maʻaʻanga ia, pea ʻataʻataʻaina ki māmani kotoa pē. lahi. Pea mole ʻiate au ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. ʻE vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Fakamolemole ka mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻEiki, ʻa e ʻAfiona ko e Tupuʻi ʻOtua, naʻa ke ʻi muʻa ʻi he kamataʻanga ʻo e ʻunivēsi, pea ʻoku ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai ai pē ʻo lauikuonga. Taki kimautolu, pea mo hoʻo folofola he ʻaho ni, tauange ke hoko pē ko e fakalotolahi, ko e fakamaama kiate kimautolu pea mo e fononga ʻoku mau fai pea mei taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti. ʻEiki, ngaahi meʻa totonu ke aʻusia he lotu ni, fakakakato mei langi na he ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi pē ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, hā ia ʻi he Saame hono 65, te u kamata lau pē mei he 9 ʻo e konga ki hono 13. Saame 65, veesi 9 ki he 13, ʻoku ou kole atu ke tau fai pē muʻa ʻi he anga maheni. Mou fakamolemole ka mou meʻa hake. Kuo ke ʻaʻahi ʻa e fonua, ʻoku ke ʻai ke fonu mahuohua, ʻoku ke fuʻu fakakoloa lahi ʻa e ngaahi tafengavai ʻa ʻElohimi, ʻa ia ko e fuʻu fuʻungavai ʻoku ke teu ʻenau uite, hoʻo teu pehē ʻa e kelekele. Ko e koto ʻofa ʻa e taʻu ni, pea kuo ke toe fakakalauni, pea ko hoʻo hāʻeleʻanga ʻoku fetāfei ʻi he ngako ʻo e meʻa lelei. Hangē kuo kofu sipi ʻa e fanga manuʻanga, hangē kuo pulupulu uite ʻa e ngaahi lautoka, ʻoku nau veipā ʻi he mavava, ʻā, ʻoku nau mātuʻaki hiva. ʻO e folofola hono ua, ʻe lau mo e ʻuluaki lēsoni ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ʻi he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, vahe 55, ʻe kamata lau pē mei he 10 ʻo e konga, ʻo tuku ki hono 13. ʻAisea, vahe 55, ʻe kamata lau pē mei he veesi hono 10, ʻo tuku ki hono 13 ʻo e konga. Pea ka hili ia, ke tau fakaafeʻi e hiva ʻa e Assembly of God, ke nau ʻuluaki fai mai ʻa e ʻuluaki hiva. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He hangē ʻoku hifo ʻa e ʻuha mo e sinou mei langi, ʻo ʻikai te ne foki ki ai, kae ʻoua ke ne fakaviviku ʻa e fonua, ʻo ngaohi ia ke fakatupu meʻa mo laku muka mai, ʻo ʻoua foki ke ai ha tenga maʻa e tangata tūtuuʻi, mo ha meʻakai maʻa e fiekaia. ʻE pehē pē mo ʻeku lea ʻoku ʻalu atu mei hoku ngutu, ʻe ʻikai foki ngeʻesi mai, kae ʻoua ke ne fai ʻa e meʻa ne u loto ki ai, mo fakaaʻu ʻa e meʻa ne u fekau atu ai ia. He te mou hū ki tuʻa mo e fiefia, pea ʻe taki atu kimoutolu mo e melino. Ko e ngaahi moʻunga mo e ngaahi sita, te nau pā mavava ʻi hoʻomou hā mai. Pea ko e ʻakau kotoa ʻo e vao ʻe pasipasinima. ʻE ʻohake ʻa e paini ʻo fetongi ʻa e talatala, pea ʻe ʻoho hake ʻa e maile ko e fetongi ʻo e hefa. Pea ʻe tupu ai ha huafa foʻou ʻo e ʻEiki, ha fakaʻilonga taʻengata ʻe ʻikai motu. ʻĒmeni. Fakamālō atu kia Faifekau Sione Hopoi, kae ʻumaʻā e kāingalotu Siasi Penitekosi Assembly of God, ʻi he hiva fakalaumālie ʻoku fakakoloa ʻaki ʻetau feohiʻanga he pongipongi ni. Ko e ua ʻo e lēsoni ʻo e pongipongi ni, toʻo ia pea mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, te u kamata lau, vahe hono 8, te u kamata lau pea mei he ʻuluaki ʻo e konga ʻo tuku ki hono 11. Loma vahe 8, veesi ʻuluaki ki hono 11, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia ʻi he tuʻu ko eni, ʻoku ʻikai ha momoʻi fakahalaia ʻo e kakai ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e lao ʻa e Laumālie, ko e moʻuiʻanga, kuo ne fakatauʻatāina koe mei he lao ʻa angahala mo mate, ʻi hoʻo tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. He ko e meʻa naʻe ʻikai lava ʻe he lao, ko ʻene vaivai koeʻuhi ko e kakano, ne lava ʻe he ʻOtua heʻene fekau mai hono ʻAlo ʻoʻona ʻi he tatau ʻo e kakano angahalaʻia, pea moʻo feilaulau he angahala, ʻo ne hifo ai ʻa angahala mei heʻene pule ʻi he kakano, koeʻuhi ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ʻeke ʻe he lao ʻiate kitautolu, ʻa kitautolu ʻoku ʻikai ke tau angimui ki he kakano, ka ki he Laumālie. He ko kinautolu ʻoku nau anga fakakakano, ʻoku nau toka ki he ngaahi meʻa ʻa e kakano. Ka ko kinautolu ʻoku anga fakalaumālie, ʻoku nau toka he ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Pea ko e feinga ʻa e kakano ko e koto mate ia. Ka ko e feinga ʻa e Laumālie ko e koto moʻui mo melino. Koeʻuhi ko e feinga ʻa e kakano ko e koto fakafili ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai te ne fakavaivai ia ki he lao ʻa e ʻOtua, seuke, ʻoku ʻikai ʻaupito te ne lava. Pea ko kinautolu ʻoku tuʻu ʻi he kakano, ʻoku ʻikai te nau lava ke fakahōifua ʻa e ʻOtua. Ka ko kimoutolu, ʻoku ʻikai te mou tuʻu ʻi he kakano, ka ʻi he Laumālie. ʻO kapau ā ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ka ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻoʻona ʻa e tokotaha ko ia. Pea ko eni, kapau ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, tā kuo mate ʻa e sino koeʻuhi ko e angahala, ka ko e koto moʻui ʻa e Laumālie koeʻuhi ko e māʻoniʻoni. ʻIo, kapau ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, pea tā ko ia naʻa ne fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, te ne ʻai ke moʻui ʻa e koto mate na ko homou sino, koeʻuhi ko hono Laumālie ʻoku nofoʻia kimoutolu. Kole ki he kau hiva, Siasi ʻe Fokololo, fai mai muʻa haʻatau hiva. Hiva eni ʻa Hihifo, Siasi Uēsiliana Hihifo Tokoleleka, mo ʻenau faiva ʻo Mafi, Mafi Leʻo. kau hiva ʻi he fakalāngilangi ʻo e ʻOtua. Pukepuke pē ʻe Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Mātiu, 13 e konga, te u kamata lau atu pea mei he ʻuluaki e konga, ki hono 9, pea mei ai ki hono 13. Vahiva ko eni mafi, mafi leo. 13 e konga, Mātiu, vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 9, hiki mei ai ki he veesi 18 ki hono 23. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻI he ʻaho ko ia naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū mei he fale, ʻo ne nofo ʻi matātahi. Pea fakataha kiate ia ha ngaahi kakai tokolahi. Ko ia naʻa ne heka ia ki ha vaka ʻo nofo ai, kae tuʻu ʻa e fuʻu fakataha ʻi he mata oneone. Pea naʻe lahi ʻene lea kiate kinautolu ʻi he ngaahi fakatātā ʻo pehē, Ko eni, naʻe ʻalu atu ha tangata tūtūʻi ke tūtūʻi. Pea ʻi heʻene tūtūʻi, naʻe ngangana ha tenga niʻihi ʻi he veʻehala. Pea puna mai e fanga manupuna ʻo nau kai ʻo ʻosi ia. Pea ngangana ha tenga niʻihi ki he ngaahi potu maka, ʻa ia naʻe ʻikai ke loko lahi ai e kelekele, pea tuai e kemo ʻene ʻoho hake, koeʻuhi naʻe ʻikai matolu ʻa e kelekele. Pea ʻi he ʻalu hake ʻa e laʻā, ne velehia ia. Pea ko e meʻa ʻi he ʻikai fai aka, ne mate ia. Pea ngangana ha tenga niʻihi ki he potu ʻakau talatala. Pea tupu hake ʻa e ngaahi ʻakau talatala ʻo kāsia ia. Pea ngangana ha tenga niʻihi ki he kelekele kuo lelei, pea fua, ʻo taki fua 100 ʻa e niʻihi, fua 60 ʻa e niʻihi, fua 30 ʻa e niʻihi. Veesi 18. Pea mou fanongo mai ʻe kimoutolu ki he fakatātā ʻo e tangata tūtūʻi. ʻIlonga ha taha ʻoku fanongo ki he folofola ʻo e puleʻanga, kae ʻikai tau, ʻoku haʻu ʻa e fili ʻo faʻao ʻa e meʻa naʻe tō ki hono loto. Ko eni ia naʻe tūtūʻi he veʻehala. Ko ia naʻe tūtūʻi he potu maka, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola, ʻo ne puke fiefia leva ki ai. Ka ʻoku ʻikai hano aka ʻiate ia, ka ʻoku fakataimi pē, pea ka hoko ha faingataʻa, pe fakatanga koeʻuhi ko e folofola, pea tūkia leva ia. Pea ko ia naʻe tūtūʻi he potu ʻakau talatala, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea ko e loto moʻua ki māmani mo e fakahekeheke ʻa koloa, ʻoku kāsia ai ʻa e folofola, pea ne taʻefua. Pea ko ia naʻe tūtūʻi ki he kelekele kuo lelei, ko e tokotaha ia ʻoku fanongo ki he folofola, pea tau. Pea ko eni ia ʻoku fua, ʻo fua 100 ʻa e taha, fua 60 ʻa e taha, fua 30 ʻa e taha. ʻĒmeni. Ko e ngataʻanga ia e ngaahi lēsoni ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Ke tau toe hiva ʻi hono 551. 551. Fakamolemole ka mou meʻa hake ke tau hiva. Tama tūtūʻi ē, ʻalu ʻo fai ho nafa. Tō ʻi he ngaahi laumālie ʻa e taʻu he puleʻanga. Pea ke ʻilo pau ʻa e tupu mo e mole, ʻe kātoanga ʻo e taʻu, kae fakapale koe. Veesi kuo u fili ke fai pē mei ai ha kiʻi poupou nounou ʻaupito pē he pongipongi ni. Hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Mātiu, 13 ʻo e vahe, pea ko e 3 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe lahi ʻene lea kiate kinautolu ʻi he ngaahi fakatātā, ʻo pehē, Ko eni naʻe ʻalu atu ha tangata tūtuuʻi ke tūtuuʻi. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Alamea Heilala, ko e tumuʻaki ʻo e pou kei kakala hingoa, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu ki he Navigate ʻo e Tautahi, Lord Tuita, ka ko e muʻa vaka ʻo e Fokololo ʻe Hau. Tapu kia ʻEiki Lupepauʻu mo e Fuifui Lupe ʻo e ʻapi ko Fangasiale. Tapu kia Tupou ʻAhomeʻe mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni. Fakatapu atu ki he ʻEiki Kōvana, kae ʻumaʻā e kau ngāue fakapuleʻanga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau kotoa pē kuo mou meʻa mai he pongipongi ni ke tau kau fakataha pea mo e Taʻahine Pilinisesi, kae pehē kia Lord Tuita pea mo hona fale, kae ʻumaʻā Tupou ʻAhomeʻe pea mo houʻeiki he pongipongi ni. Tapu ki he fale matāpule, ʻUla, Matatoa. ʻOku ou fakatapu atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā e ngaahi fofongaʻi faʻē, mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimui. Kae ʻatā muʻa ki he motuʻa ni ke fai ha kiʻi poupou nounou pē he pongipongi ni. Ne ʻosi fai pē he kau hiva ia, ʻUla Matatoa, ʻa e konga lahi e malanga e pongipongi ni. Pea ʻikai foki ke ngata ai, ne ʻosi meʻa atu foki e Palēmia ia mo e houʻeiki Minisitā ʻo maʻu nautolu e malanga mālie ko ē ʻi Pangai ʻanenai. Pea nau meʻa mai he pongipongi ni, ka ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e sētuata pea mo e Siasi Fokololo, ʻa e talitali loto māfana ʻo e Taʻahine Pilinisesi, pea pehē kia Lord Tuita, pehē foki kia Pilinisesi Lupepauʻu pea mo e Fuifui Lupe. He faifai ange pea tau maʻu ha ʻaho pehē ni hangē ko e ʻaho ni. Fonu hotau loto he māfana. Tau fanongo pē foki he hiva Lofia, pea ʻoku tau ongoʻi e māfana heʻetau tēkina ʻi tahi. Ko ʻetau ō ke ʻomai ke kumi ʻa e taʻahine ʻiloa ko Kuini Sālote. Tongoleleka, naʻe tali mai ʻe Tāufaʻāhau Tupou Fā. Pea naʻe ʻikai ke tali mai ʻaki ha koloa, pe ko ha kelekele. Ka naʻa ne tali mai ʻaki hono ʻalo fefine tofu pē taha, e taʻahine ko Princess Sālote Pilolevu Mafileʻo Tuita. Ke hangē ko e lau ʻa Lute, heʻene talanoa ki heʻene faʻē: Ko ho ʻOtua ko hoku ʻOtua, ko ho kakai ko hoku kakai. Potu te ke mate ai, te u mate ai. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, naʻe ʻikai hoko noa, fefakatuʻupakē. Ko e palani pē ia ʻa Sihova maʻa Tongoleleka, pea tau pātapata ai he ʻaho ni. Kae fai atu muʻa e kiʻi poupou e pongipongi ni. ʻI ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ke fakamaʻunga pē ki ai Ha kiʻi tokoni te u fai he pongipongi ni, pea ʻoku ou fiefia ke u ngāueʻaki pē ʻa e kaveinga ʻo e māhina. Ko e huhuʻi ke kamata foʻou. Ko e huhuʻi ke kamata foʻou. ʻOku ʻikai foki ko ha lea faingofua ʻa e huhuʻi. Lea faingataʻa ʻaupito ʻa e huhuʻi, he ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Kapau leva ʻe ʻi ai ha faingataʻa ʻe hoko ki ha moʻui, hoko ha tōnounou, pe talangataʻa, ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ʻene hia matea. Pea ko e huhuʻi ko ē ʻe fai ki ai, ʻe pau ke lava ʻe he mahuʻinga ʻe fai ʻaki ʻa e huhuʻi, ʻo fakalaka pe tatau mo e faingataʻa ko ē naʻe ʻinasi ai e tokotaha ko ia. ʻO hangē ko e tala ʻo Kautai mo e kava ʻo Niukapu. ʻO hangē ko e tala ʻo Tāufaʻāhau pea mo e veteki mei Velata, mo e mātuku ʻa e tau. Pea hangē ko e tala ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, hono foaki mai ka tau moʻui ai. Ko e mahuʻinga ia he ʻaho ni, ʻo hangē ko e lēsoni ʻoku tefito ki ai e kiʻi fakakaukau he pongipongi ni. Talanoa ʻa e veesi malanga he pongipongi ni ki he tokotaha tūtuuʻi pea mo ʻene pulopula. Ko ia ia ʻa e huhuʻi ʻo e pongipongi ni. Ko e tokotaha mahuʻinga taha ia ʻo e moʻui, ko Sīsū Kalaisi pea mo ʻene folofola. Kāinga, ʻi he pongipongi ni, ko ia ʻa e huhuʻi kuo foaki mai he ʻOtua ke ta feʻao pea mo ia he hala fononga ʻo e ʻaho ni. Pea ko ʻeta fononga ʻoku fonu he ngaahi faingataʻa kehekehe. ʻOku ta fetaulaki pea mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo e fonongaʻanga. Talanoa foki e lēsoni ko ē ʻaho ni, ʻoku ne talanoa ki he ngaahi kelekele naʻe fai ai e tūtuuʻi. ʻA e kelekele naʻe ʻi he veʻe hala, ʻikai maʻu ha meʻa ia ai. Tuai pē ʻene tō hifo, fefeka ia, ʻikai ke lava e ngaahi pulopula ia ke ngalo hifo he kelekele ko ia, tufi kotoa ia he manupuna. Faʻa pehē pē taimi lahi heʻeta fononga, ta fanongo pē ki he folofola, pea ta kau mai ki he ngaahi maʻunga kelesi. Kae ʻosi ange pē ko ia ko e meʻa ko ē ʻoku hā mai, hangē ko ē ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu. ʻOku pehē ʻa e fakakaukau ʻo e ʻuluaki kelekele. Kelekele ko ē hono ua, fefeka. ʻIkai ha meʻa ʻe moʻui ai. Ngaahi folofola kuo malangaʻi mo fanongoa ʻe he moʻui, ka ʻo kapau ko e anga e kelekele hota loto ʻoku hangē ko e funga maka, heʻikai pē ha moʻui ai, heʻikai pē maʻu ha meʻa ai. Kelekele hono tolu, naʻe tō ia ki he ʻakau talatala, tupu fakataha pea mo ia. Pea talamai e folofola ʻa Sīsū, ko e ngaahi mālie ʻo māmani mo e koloa, ʻoku ne kāsia ʻa e ngaahi pulopula ʻoku tō ki ai. Kāsia ʻa e ngaahi folofola ʻoku tō ki he kelekele ʻo e ʻakau talatala. Pea talamai leva ko e kelekele hono fā, ko e kelekele lelei. Naʻe meʻa fakaofo naʻe hoko he taimi naʻe laku atu ai he tangata tūtuuʻi ʻene tenga ki he kelekele lelei, ko e tuai ʻene lave atu, ko ʻene moʻui ia pea fai aka, pea ʻikai ngata he fai aka, kae fai fua. Kāinga, meʻa fakaʻofoʻofa ko e fua. Toki ʻosi foki eni ʻetau mamata atu ki heʻetau kātoanga sou ʻa ʻEne ʻAfio, naʻa tau vakai ai ki he fakaʻofoʻofa ʻa e ngoue mo e fua ʻo tōkanga. Talanoa ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni, talanoa pē ia ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻakau, mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ngoue, mo e fakaʻofoʻofa ʻene fua. ʻOku pehē pē siasi ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga, meʻa mahuʻinga ʻi heʻeta moʻui, mahuʻinga e fua, pea fakaʻofoʻofa. Tā neʻineʻi ke talatalanoa pē ʻa Paula heʻene tohi ki he Kalētia, vahe 5 veesi 22 mo e 23. ʻA ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa, fiefia, melino, anga kātaki, anga falala, anga fakamaʻumaʻu, fakaʻofoʻofa e fua ʻo e moʻui ʻoku kelekele lelei. Kāinga, ko e anga ia ʻo e pongipongi ni, mo e taumuʻa ʻa e tangata tūtuuʻi. Hangē ko e lau ʻa ʻAisea vahe 55. Fakafetaʻi ʻikai tōmui ke ke tafoki kiate ia pea ke ʻange ki ai hoʻo moʻui. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai foki ngeʻesi. Tau fakafetaʻi ko hotau huhuʻi ia he ʻaho ni, ko hotau ngaahi loto kelekele veʻehala, pe kelekele funga maka, pe kelekele ʻoku ʻi ai e talatala. Ka tau ka ʻange kia Sīsū, te ne toe ngaohi ke tau hoko ko e kelekele tau pea fua, pea ʻaonga ki he fonua ʻo Tupou mo houʻeiki. Fale ʻo Tuita, mo e Taʻahine Pilinisesi, ʻEiki Palēmia, pea mo e houʻeiki minisitā, pea mo e kakai kotoa pē ʻo e Siasi. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi he pongipongi ni, tau kau fakataha ʻi hono maʻunga kelesi. ʻĒmeni. Ke tau hiva tuku ʻi hono 510 ʻo e folofola himi, 510, ʻoku fakamolemole, ka mou meʻa hake ke tau hiva. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa, talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale, mo e koloa. Hoku ongo nima ē, te na ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe, ke na fai pē ho fekau. Veesi fakaʻosi. Meʻa taʻetaau pē moʻoni, hono ʻuke pe siaʻa. ʻOua ʻe ke momoi, ko siʻoku ngātaki. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi tuʻu maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke na foʻia Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā Lord Tuita, mo kitautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava lelei ia ʻa e lotu fakatātā mai ʻa e kāinga ko ia ʻo Tuita, ʻa e kāinga Tongoleleka ia, ʻi he fakataha ko eni mo kinautolu ko ia ʻoku nau lava mai mei tuʻapuleʻanga ke kau he malali ko ē ʻaneafi ʻo e huufi ʻo e Town Hall 3000. Pea ko ia ko e Sāpate, nau lotu taha. Ko e toloʻi pē ki he 12, kae kau fakataha foki ki he lotu ko ia ʻi he 10 ki he falelotu ia ʻo Siasi Tupou ʻUluaki. Ne fakatātā ki ai ʻa e ngaahi siasi ko ia Uēsiliana ʻo Lifuka, ne ʻafio ai ʻEna ʻAfifio. Pea ko Tongoleleka pē, naʻe toloi ke nau toki lotu pē ko eni, fakatātā ʻi he 12 ia. Ko e tokotaha malanga, ko e ʻōfisa kolo pē, ko Maikolo Talanoa, pea hangē ne mou meʻa mai pē, ko e ongo hiva ʻe ua naʻa na fakavā lēsoni, hiva ʻa e Siasi Penitekosi Tongoleleka, pehē foki ki he hiva lahi pē ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tongoleleka, pea mo ʻenau faihiva ko Watisoni Mavuleʻo. Pea ko e ngaahi himi, pea mo e lēsoni, ne lau pē ʻe he tokotaha malanga Maikolo Talanoa. Ko ia ko e lau lelei ia ʻa e mou meʻa mai ko ē Facebook ʻa, talitali fiefia moutolu mei he tapa kotoa pē ʻo māmani, tau kau fakataha Facebook ʻa ko ena ʻa e Potcom Podcasting, ʻa ia mei he falelotu ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana Tongoleleka Haʻapai, ʻa e falelotu ʻe Fokololo, falelotu ko ia Tuita 3000. Pea fakafofongaʻi atu pē kau fakafatongia mei he live stream, pehē foki he letiō, kia ʻAlipate Kisina, pehē foki kia Uepi Lea Junior, ko Sione Lilo, pehē kia Lilika Vakaʻuta, Taufa Vakaʻuta, Manase Vakaʻuta, mo e Haʻa Vakaʻuta, ko Ano Lomanu, mālō ʻaupito, mou meʻa ā.